が思い出しました。And I remember feeling really weird about it. でその頃香港にいるとやはり広東語ができた方が便利だなと思い、香港にある中文大学っていうところで広東語の勉強を始めました。So I thought it would be good for me to learn Cantonese since I was in Hong Kong. So I decided to go to a school, language school. でそこでは大学の中で外国人のために広東語を勉強するコースを設けてました。Okay. So I went to a university, and then in that university there was a class where all the foreigners could learn Cantonese. 語学コースなので1クラスがだいたい7人か8人ぐらいでした。And one class only had like 7 or 8 people. でだいたい1クラスに2人か3人は日本人がいるんですが、私のクラスはなぜか日本人が私だけでした。And usually we would have like 2 or 3 Japanese people in the class, but the class that I attended, I was the only Japanese. でだんだんクラスメートと話をするうちに、彼らが全部クリスチャンで、フィリピンの神学生、モルジブから来てる神父さん、アメリカのミッショナリーの人、カナダのミッショナリーの人とか、そんな人ばっかりだっていうのが分かってきました。So as I became friends with my classmates, I realized that all of them were Christians. Some of them were from America, a missionary from America, Bible student from the Philippines, Canada, etc. 私は教会に通い出してその時3年経ってました。And at that point it had been over 3 years since I started going to church. でも神様は知ってるから別に洗礼受けなくてもいいやって思ってました。And I thought I knew God, so I didn't think it was necessary for me to get baptized. でもクラスメートがみんなクリスチャンで、しかも宣教のために来てるっていうのが分かった時に、これは神様にはめられたと思いました。And but since my classmates were all Christians and they were all in Hong Kong for ministry and missions, I thought this was part of God's plan. でいつまでたっても洗礼を受けない私を神様がお前いい加減に考えろって言って周りを全部クリスチャンで固められたのかなとか思って、その年のクリスマスの礼拝に洗礼を受けました。So I thought this was a sign from God that like I just need to get on with this, and so that year on my birthday, actually, it was December 25th, I got baptized. そのままずっと香港で仕事をしてたんですが、何年か経って牧師先生に天国に行って神様の近くで安らぐのが一番楽じゃないかと思うという話をしたことがありました。One time, I was talking to my pastor in Hong Kong, and I'd been working for several years there, and I once told him it would be nice to go to heaven and be with Jesus. その時の先生が、もうこの子は何言ってるのかしら、この世の御用が終わらないうちは天国に帰れないのよって言われました。And he told me that I had some important things to do here on this earth, and I need to accomplish some things before that. それまではクリスチャンで救われて嬉しいなと思ってただけだったんですが、Before that, I was just happy about becoming a Christian. 何かこの世でやらなきゃいけない用事があったのと思いました。But I was surprised because he told me that I need to do something here on this earth for God. で後から分かったんですけれど、クリスチャンというのは呼び出された人っていう意味があるらしくて、神様が君ちょっと来てこの仕事手伝ってねって言ってるように私は理解しました。I once heard that Christians can also mean that the ones who've been called, and they're the ones who serve God. で、そのまま香港返還まで働いてたんですが、香港返還を見届けて、日本に帰ってきました。And
after the British after the British occupation ended in Hong Kong, I went back to Japan. 皆さんは若いからもしかしたら知らないかもしれないんですが、香港はアヘン戦争の結果として、中国から、イギリスに統治が移ってたんですね。それをイギリスが中国に返しますっていう時が1979年だったんですが、97年。So you are all young, so you might not know, but long time ago, the British took over Hong Kong, and in 1997, British gave back to the Chinese. Gave back Hong Kong to the Chinese. でその後日本に帰ってきて、東京で働き出しました。So after that, I went back to Japan and started working in Tokyo. で東京の、香港には 2,3 年ごとにいろんな先生が牧師先生が来てたんですが、一人の先生が出身だったヨドバシ教会というところへ、通い出しました。So I started going to this church where my pastor from Hong Kong was pastoring, which was in Yodobashi. で東京の会社で私は組織開発部、総務みたいな仕事をするところにいました。And in the company, I was in charge of apparently okay. I was in charge of the organizational development part of the company. である日アメリカの会社から来たレターの件で国際部に用事があって別のフロアへ行きました。And one time I was sent off to the international department. でそこにほとんどみんな帰った後で一人残ってたおじさんが部長さんで残ってまだ仕事をしてました。And so one day, after everybody had left to go home, there was one man who was staying longer, and he was just finishing his work. で仕事の話をし始めたんですが、途中でそのおじさんが「名村さんは香港にいたんだって」と聞いてきました。And in the beginning, we were just talking about work stuff, but later on, he asked me, "Oh, I heard you were working in Hong Kong for a while." で彼はいきなりお財布を取り出し、そこから、香港の教会の住所を書いた紙を取り出しました。And suddenly, he took out a piece of paper from his wallet, and on the paper there was an address of a church in Hong Kong. で香港にいたんだったらこの教会のことを聞いたことがあるかなと私に聞いてきました。And he asked me, like, "Have you heard of this church since you're in Hong Kong?" で私は「いや、私そこの教会に行ってましたけど」と言いました。And I told him, "I actually did. I went to that church when I was there." でその人も香港にいたんですが、私が通い出した頃日本に帰ってきてました。Apparently, around the time I started going to that church, that man went back to Japan. でその後私は異動になって国際部で働くようになったんですが、So at that point, I started working in the international department. そこにまたロンドンの日本人の教会から帰ってきた人が加わりました。And later on, there was another person added on to the department who just came back from London and was attending a church in London. で日本の会社ではクリスチャンはほとんどいません。And in Japan, there aren't that many Christians, and it's really rare to have more than one Christian 同 in じ one 部署 company. に3人もクリスチャンが集まるなんてことは
考えられないことです。 Especially like having 3 Christians in a single department was something.